Maupay, ano? Magsura kit baboy? Ha? Maupay? Ano, tatay? Magsura kit baboy, ha? Ano? Magsura, okay? Ha? Okay? Diri. Magluto la ak kay para kakaon ka dayon. Para nga unina nga adaw, maligo naman kit. Ha? Kay para kuan, presko ang lawas. Di ba? Ano? Presko ang lawas, ano? Imo ito bugto. Ano, tatay? Ang im apo, ho? Oo. Yadi, ho? Imo apo. Sabi ni sang im apo, magpalakas daw ang ako lolo. Para kapamatron kami. Di ba? Ano? Di ba dati, sugad ko sa im sa ospital, mamatron kit, mahuli na kit. Di ba? Nagtitinawa. Mamatron kit? Ha? Titinawa. Tara. Nagtitinawa. Mamatron kit. Anong masuol? Waray na? May masuol ka pa? Ha? Ano na? Nano? Wala na. Wala na? Wala na? Ha? Okay la? Magkuan kay magpalakas kit. Kay mamatron kit. Mamatron kit. Para nga makalakaw-lakaw na kit. Malalagkit sa daanan sa highway. Sa gwa. Ano, okay la? Ha? Okay la? Ano? Okay gud la. Okay lang? Ha? Matatay? Mamatron kit. Ano? Mangaon kit sing marasa nila nga igsura. Ano? Para malakas kit. Di ba?